nigdzie. I dlaczego nie sądzicie go według waszego żydowskiego prawa? Pozwórza lud, żeby nie płacił podatku dla Cezara. Nazywa siebie królem żydowskim. Królem? Żołnierze, przyprowadźcie go do mnie. Czy ty jesteś królem? Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Cóż to jest prawda? Ja nie znajduję winy w tym człowieku. Żołnierzu, wychłostać go. Wyprowadzam go wam, abyście poznali, że jest bez winy. Oto człowiek! Krzyżuj! Ukrzyżuj!
Mam ukrzyżować! A co on takiego zrobił, że mam go ukrzyżować? Nazywa się królem! A każdy, kto czuje się królem, jest wrogiem Cezara! Jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara! Nie jestem winien krwi tego człowieka. Człowieka sprawiedliwego. Krew jego na nas! I dzieci nasze! Thank you.